Daniels, Brobl. Pawb yn gyfforddus ar y bêl, a Daniels yn gwasgu ffordd drwodd. Nawr mae'n agresau yn y canol. 4 ohonyn nhw. A Brobl am y gol. A ni thorani ddi ar draws y gol hefyd. A Met, cario ymlaen, yn ddisgwr. O'n i'n disgwyl gweld y rhwyd yn symud y fanna dol. Mae'n taro hon yn lan, di ddim yn bell o gwbl. Manes, neb yn y cwrt cosbi gan y Seintiau Newydd. Dyna'r broblem. Ond na fydd hi'n broblem os yw Clark yn gallu creu rhywbeth. Redmond, nawr dim ond yn barod ymlaen i Leo Smith yn llygadu hanner cyfle. Emlyn Lewis yn penio. Routledge, Clark yn sydyn, mae'n agor i fyny i'r Seintiau, mae'n goero i'r gol ac ar ôl yr holl amddiffyn, yr holl ganolbwyntio, un eiliad, un ergyd, un gwyriad a mae'n gol. Da ni'n gweld camrioli'n fama a wedyn maen nhw just yn disgwyl am yr hanner cyfle. Oes y wiriad bach? Oes. Dyna sy'n mynd ar bêl heibio lang, ond chwarae teg iddo fo yn y cwrt cosbi yn fodlon, cymryd y cyffyrddiad a wedyn yr ergyd teg at y gol. Chydig bach o look, ond ti'n gweld be? Maen nhw'n heiddi chydig bach o look. Leo Smith, Sislevich. O, i'r gornel ucha, yn taro'r bar. Dal yno, Brobl dros y bar, a Sislevich di llygadu honna, oedd hi bron yn berffaith hefyd. Ti just yn gweld, mae'n defnyddio'r amddiffynwr a just blaen i fus. Diolch byth nath o ddim torri wynadd bore yma. Heri mae honna yn gampus gan y gol geidwad. Sbi ar on, just y cyffyrddiad lleia bosib. Eiliadau'n unig sy'n weddill yn yr hanner cyntaf. Os na amser am un arall. McManus y drwodd, y prif sgoriwr, o'i ddwy i ddim. Sneb yn siŵr sut, ond dyna i chi gipolwg o'r hyn mae McManus yn ei wneud. Yn y lle cywir, ar yr adeg cywir, a hyd yn oed os nag yw'r ergyd yn gywir. Mae dal yn gol i'r Seintiau Newydd, mae ddwy i ddim. Y bas yma, sbia, no look pass gan Brobl, cyffyrddiad trwm, ddyliau bo lang, o leia yna, neu yn mynd allan efo'i ddwylo. Mae'n trio taclo McManus efo'i draed, a wedyn, do ddim angen iddo wneud rhyw lawer. Yr Seintiau gallu cyfuno fan hyn! Mae'n dair, y gic gornel, i'r postyn agosa, a Declan McManus yn y fan a'r lle i ail o'r noson, tair gol ar 10 iddo fe tymor yma. Wel, yna safon ar y croesiad, ond y ffaith fod ymosodwr fel McManus, prif chwaraewr y gyngrair tymor dwytha, yn y cwrt 6 yn cael peniad efo neb yn agos ato fo mor siomedig. Y mwy o ganlyniadau fel yma, a perfformiadau lle maen nhw'n llwyrioli'r gêm, y mwy fydd yr hyder na'n tyfu. O, drwy'r canol, maen nhw'n mynd Gwion Dafydd. O, mae'r gŵr ifanc, 17 oed, di taro eto ar wen yn dweud y cyfan. Mae'n beder i ddim. Un cyfle, un sniff bach, dyna'r oll oedd angen. Dim oedi, dim nonsens, jyst rhoid y bel yn gefn yr hwyd. O, be oedden ni'n sôn, geiriau Malcolm Allen, finisher gorau Gogledd Cymru ers Malcolm Allen. Declan McManus, another win. Is this getting boring for you guys at all at this point? No, it's all about keeping standards for us, and every game it's different challenges. Everybody comes and they've got something different put against us, and you could see early on that Cardiff Met were coming, they were going to sit deep and they were going to make it hard for us, and they did, to be fair. We struggled a wee bit the first 10-15 minutes, and then eventually once we got the first goal, I think that opened it up for us. It was goal, lucky number 13 of the season for yourself tonight. 2 goals. I've got to ask, that pass from Ryan Brobl for your first goal, that was quite something. How much do you guys enjoy playing with each other? How much do you guys enjoy being a part of this team? It's brilliant. I know every time, just like that goal. Every time Brobs gets it in that kind of area, I'm always going to make a move because I know he's capable of making that pass, and that's a superb pass and it makes it easy for me. Beth yw dy deimladau di ar ôl y gêm a'r perfformiad? Mae'r tîm gorau ar y dydd wedi ennill unwaith to, a mae'n anodd ddod lan fan hyn ar y unrhyw adeg, ond heno eto o'n nhw'n dda iawn. Oedd cynllun dyn ni wario mewn rhyw ffordd, a fi sydd wedi seto hwnna lan, mae'r boys wedi gwneud popeth o'n ni gallu really, i siŵr cael perfformiad a canlyniad, ond chwarae teg nhw, o'n nhw'n wych heno. Mae rai fi weid, ildio 2 gol heddi fel ddigwyddodd yng Nghaernarfon penwythnos diwetha. Yw hwnna'n troi mewn i'w broblem i Met Caerdydd? Ddim o reidrwydd, heno nathon ni cael ei chwalu gan chwaraewyr da. Ddim i gweud does dim chwaraewyr da gan Gaernarfon, ond camgymeriadau sydd yn ei wythnos diwetha. O'i gallu cymryd
cael ei giro gan chwaraewyr da sydd yn gwneud pethau'n anodd i ni ond wythnos diwetha, oedd ambell i beth yn soft. So, heno'n prawd iawn am 90% o'r perfformiad, ond ma' nhw'n dda iawn.